Oh, aku sakik hati mai pudoh ore tino kecing tumik ni. Ore jate kok pacang apo batu lu sai. Ai, kalu tewah kecing mene ore jate nge ore tino. Tewah kecing ni. Tewah kecing boh jebo tengok ore tino kecing masuk doh. Buleh wak doh. Apo ore jate kecing pacang jange wi ngecik buleh wak doh. Ha, samo buleh tewah tu. Ha, tak ado nok tewah apo, tewah kecing doh. Ade baru mai pudoh ore tino sangak. Buleh, kecing jange wi ngecik ore jate buleh wak. Wak keno, penak di teruh paga, yo nilih teruh diri, tak ado ngecik. Oh, kalu mai wak lagu tu, ore tino pun buleh kecing boh jebo. Wak keno nok masuk, boh pacuk, boh, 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 boh. Boh dah sebab pakai pacuk. Betul, betul. Kacau ni, alu, sakit hati. Mai pudoh ore tino, ผู้หญิงในประเภทเมีย Bagi pudoh. Pudoh, ha, tewah kecing lepa naik kepalo, buleh wak dok ore tino. Ya, hal ni budak kacau. Ha, wi basoh rambuk buleh wak dok, nge air kecing, ore jate ke tak naik, ore tino buleh wak. Wak keno, kito boh paik woya. Saya boh moto lu sene. Oh, tak ado ke mano. Boh molek doh, tok rajo gilo, rakyak tak apo. Piye becung, ha, mabuk tuak masa lah sepa. Aku tak boleh kebai lah. Hari ni dio nok letok ambo denge kerano ambo ore lelaki lagi apo ambo sak ni tu ore cerdik, ore mengaji. Ha, ni ore ngaji kato. Ni ore cerdik. Kalu tok ni sak ni tu jamin negeri maju. Sungguh sabit kato abeh. Ayoh ambo ni mato sapa abeh. Dio. Aku beci lah. Kriok, kriok pabrik sika Jepun. Pah kalu ambo jadi rajo maju negeri, cayo abeh ambo ore mengaji, ilmu banyok, cayo. Kiro lah abeh, ambo duk pondok lah ni buke ambo duk ngaji abeh. Apo? Ambo duk ngaja tok guru. Ngeno, ambo duk aja tok guru. Ha, ni duk aja tok guru lah ni, duk aja tok guru. Tok guru dio aja ambo hinggo habih ilmu lah ni balik keno ambo pulo aja dio. Allah, Allah, ni tak ado lenah ni. Ni telajak kek. Tok guru mano royak kuro buleh terbe. Jadi balik lek anok murid keno aja tok guru. Dio gamok aja ore ni pecuah air lek gelah habih, dio keno tamboh lain. Tui. Tak leh denga. Mung tak leh denga, lu peruk lu doh taku keno. Menyewak perangai lagu tu samo perangai tak jenih. Tak ado marayak. Ore nok ludoh paling ko lain tu, jange ludoh salah kegu itu dio. Air liur mumusu. Tak apolah samak sekaligus mung tak tahu lagi dio ku kecak tu mung keno roti. Masuk duo kali nanti samak. Sekaligus tak apo, duo kali nanti. Tak jenih. Abeh cayo ke dok kato ambo duk ngaja tok guru? Tak cayo apo ni ore ado ilmu. Sungguh abeh. Pah surak sak ni aling tak aling ambo kade kalu tak de buko ambo baco buleh doh. Ni, tak de buko lagi tak ambo baco buleh doh. Allah, Allah, Allah. Geno bungo sepakat akar. Hong penamo pulo doh bungo pakat akar, surak tak de buko lagi baco buleh doh lebih pado pakat X-ray pi ไฟฟ้า lagi nok mato dio. Aku tak leh denga lah. Tui. Duo, duo. Kali. Duo, duo. Ore ko siapa roti? Ore kato nok ludoh paling lain, nok ludoh paling lain, jange ludoh talake air liur mucung. Danga tu ore ko siapa. Tak apolah samak, duo kali tak apo lagi, masuk tigo nanti. Bekah rumoh dio beralih dak berhenti. Mulo-mulo 2 nati, ni 3 nati doh. Diri-diri bawa dio kato situ tak leh, jale ribuk, ha, pungoh. Diri lain pulo dio kato tak leh, situ jale angin, ha, beralih. Aku tak leh tebai. Pui. Lek rambut tak ado keringat lagi. Ni pulo Malaysia tak ado beradu. Tak ado rambut doh 75 urat sekali bulu rumau. Ado hitung apo bulu jubur. Abeh cayo, cayo ni ore ngaji. Sungguh abeh. Pah kalu ambo jadi rajo abeh, negeri maju lagi. Ambo nok uboh นโยบาย hak ayoh. Aji buleh rakyat hak tesok-tesok tu abeh. Ambo nok jadi kayo abeh seluruh negeri. Nok jadi kayo belako, nok jadi kayo belako tu sewi ado ore tesok. Ha, tu dio belako tu wak kijo. Nok ado ore kayo belako, pah dio nok menebah dio, nok turung pene galo wak padi, dio kayo belako. Tok make berah doh. Dio pakak kayo belako, takdok dio nok kijo doh. Dio nok wak batah. Dio jadi ike makong. Kayo doh. Pado beli kereto Pajero ko 2 juto, pado takdok batah, ore tok naik leh ni. Kan ado tu. Tok tahu bagi akal belako kecek, takdok nasabah. Tui. Tigo kali. Buleh doh nok gi basuh sekali. Kok tu. Aku gamok ke dok nati pah sekali, pah sekali nati, pah sekali nati nok murih dok dio pegi Ipong nok gi basuh wak sekali gu. Rayak ทรัพยากรน้ำ. Andai cai. Tok tumbuh doh rambuk ku masih Elio yo. Buleh ludoh, ludoh tok bereti. Oh, payoh tubik Elio Samak. Kepoh mapuh bahu. Buleh dio jirak beruh. Hari ni kalu ambo jadi rajo, Abeh Hik percayo ke dok? Ambo uboh nok yo baik ayoh sapa semoh, ambo tokse doh Abeh Hik semoh pokok-pokok gitu. Apo? Ambo nok semoh pese baru, pese ambo ngaji. Ha, gitu. Wak dio baik no, pese baru. Wak pese baru doh Abeh Hik kejak tengok mato. Yang pertamo berdiri betul, yang keduo akak tange ke dahi, tigo berjatuh, empak hunus tapak buat cepak. Ha, sedak tengok ke dok Abeh Hik, kejak kelih ke dok. Aduh, เยี่ยมจริงๆ จักรยานตราจระเข้. Tok soh jadi ike lape woh jame tu. Abeh Hik napok kene. Oh, tok kene buleh dio ore ngaji wak kijo. Aduh, kemah kau. Kalu setaro tu cubo Abeh Hik buat tengok. Ambo nok aja rakyat ambo wi panda menyemoh pese baru, pah kito naik gi mitok samo denge ayoh. Wi dio letok tahun ni selalu jadi rajo. Dio tok wi, dio suruh nati lagi. Dio suruh nati wak apo Abeh Hik? Dio suruh nati 5 tahun lagi, kalu letok tahun ni tok leh, dio kato, umur tok cukup, baru 25. Umur tok cukup pun ambo ngaji cuk doh Abeh Hik. Ngaji cuk pun tok leh, dio kato negeri nok jadi pade jarok padang terpukul. Nok hanguh tiado berapi, nok kare tiado berair, nok utuh tiado keno berpunggoh. Takut jadi haru-haru negeri kito denge kerano umur tok cukup nok jadi rajo. Ha, sabit kato Abeh Hik. Ore dio tok ngaji setaro ni jadi. Ayoh ambo buke dok mahir dale segi ilmu ugamo. Gino buleh kato gitu. Kalu dio mahir sungguh, kalu dio pege kejak dale segi ilmu iktikad Abeh Hik, nescayo dio tok kiro denge ore hari, dio tok itung denge saat. Ni dok nok letok jadi satu-satu kiro ore hari, kiro umur dulu. Ni usul-usul ore dulu, ore panggil kato usul-usul syirik ore jame dulu pege. Ore jame dulu nok gi mano-mano kalu litah jewok demo kelik tok gi doh, demo kato sia. Sungguh, yakin ke tu? Nok gi kano-kano kalu litah jewok, oh sia tok leh gi gini kelik eh. Lah ni doh. Dok doh Abeh Hik ore tok paka doh usul syirik jame dulu. Oh, weh ore ngaji belako. Lah ni kalu temu nge jewok, kalu jewok litah, buke sia lik ore dok, sia lik jewok. Ha, keno buleh kato sia lik jewok. Igak jual sia. Mano tu make. Jame dulu ore tok ngaji dio. Litah dio jewok lari kelai. Kato sia, lah ni ore ngaji banyok sekat pondok jenoh dio. Kat ore alim ramai. Temu nge jewok igak jual. Buleh make deh duit jewok. Ha, duit tok leh make. Apo? Make tepung. Ha. Batak here. Hai, kito beli tepung hok dio rene. Dio make apo tu pak angin lebih tu angin. Oh, here. Dio baka. Upak kepalo. Abih ore wak denge ko luah tu. Dio jadi anok buh wak ore hidalih ni. Sabit lah denge ko dio mau tebuh le kawoh. Yo, buah dio tanyo tebuh apo yo le denge ko, buh apo le kawoh. Yo tu takdok baka, yo buh kawoh. Yo buh rupo takdok make duit dok, dio make tepung. Ngaji lagu ni doh ni. Kacau ngaji apo Mesir kelik wak kelahi buku ketupak takdok bedo. Wak baloh buku rayo. Kelahi buku mok lok bedo. Apo baik gi ngaji stek muai kelik begocoh sedak. Oh, ikut kuku. Hari ni ambo jadi rajo tahun ni selalu jadi ganonyo. Ha, kiro gitu. Dio ore mudo ado ilmu jadi rajo tu maju sikit negeri pado ore tuo ngetoh. Sungguh Abeh Hik. Kalu ambo jadi rajo tahun ni kalu nok gi mitok dak ayoh Abeh Hik sokong dok? Ha, tok sokong apo? Abeh Hik sokong, sokong. Kalu Abeh Hik sokong, kito gi mitok jadi rajo tahun ni selalu. Tapi nok mitok so Abeh Hik belaja dulu menyemoh pese baru. Wak ino doh. Pertamo berdiri betul. Wak gitu. Yang keduo akak tange ke dahi. Ketigo jatuh tange. Empak hundur setapok. Ha, buat cepak begini Abeh Hik. Ha, cukup syarat empak dua. Abih cubo buak, ambo nok bile. Satu, duo, tigo. Ko tok ingak, tok ingak. Berdiri betul. Bile lah hati. Pertamo berdiri betul, duo akak tange ke dahi, tigo berjatuh, pak hulur. Satu, duo, tigo, pak. Ha, tu baru cukup syarak abih. Buak abih. Ha, tu sabit kato. Abih ni otok cergah, tok payoh ngaji, abih mudoh buleh. Sayo sekare abih takdok perinja. Kalu abih ado perinja, ambo buleh jadi rajo, abih lah Perdano Menteri ambo. Dio.